30. septembril naaseb Apollo kinno Solarises Eesti ägedam videomängupidu Mängude öö. Tule ja vaata, kuidas 4 tiimi võistlevad CSGO turniiril 1000 euro suuruse auhinnafondi nimel. Võtta osa Tekken 7, FIFA 18 ja paljude teiste mängude võistlustest. Tutvu uute Eesti mängudega. Mängi sügise kuumimaid teoseid. Kuula huvitavaid loenguid. Avasta virtuaalreaalsust, uudiste cosplayerite ägedaid kostüüme ning raba mängunänni müügialalt ägedat kraami. Osta pileti unusta magamine 9 ööks, sest mängud vajavad mängimist. Rohkem infot mangudeo.ee.